di tempat yang diridhoinya, di tempat yang dirahmatinya. Semoga kita yang senang ke tempat ini, masjid, kita pun mendapat rahmatnya Allah, ridhonya Allah, dan cintanya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada mempunyai tugas, ada mempunyai kewajiban. Apa kewajiban kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang mana walaupun kita macam-macam profesi, ada yang jadi ibu rumah tangga, ada yang jadi guru, ada yang jadi pejabat, ada yang jadi petani, ada yang jadi pedagang, ada yang jadi nelayan. Semuanya itu adalah dimuliakan Allah apabila orang tadi mempunyai predikat sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena titel umat Nabi Muhammad itu, Bu Ai, adalah titel yang paling mulia di sisi Allah, selain daripada titel Nabi. Jadi yang pertama, pangkat yang paling mulia di sisi Allah itu adalah Nabi. Nah, yang kedua adalah umat daripada Nabi tersebut. Nah, kita adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kewajiban kita? Apa yang membuat kita menjadi orang yang diakui oleh Rasulullah sebagai umatnya? Kita boleh mengakui diri kita sebagai umat beliau, ya kan? Nah, tapi apakah beliau mengakui akan diri kita sebagai umat Nabi Muhammad tadi? Nah, ini yang paling penting. Bukan kitanya yang mengakui, yang menyanjung, yang memuji, yang mengagungkan akan Nabi Muhammad, mengakui diri sebagai umat. Tapi yang paling penting itu pengakuan oleh Nabi Muhammad kepada diri kita. Ikamluhai umatku, ujar Nabi. Ikam nangai umatku. Artinya kita diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa tandanya orang yang diakui oleh Rasulullah sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa tandanya? Tandanya cuma satu, yaitu berkhidmat, yaitu menjongoskan diri untuk umat Nabi Muhammad yang lainnya, membuat diri kita sebagai pembantu bagi umat Nabi Muhammad yang lainnya. Nah, syarat orang yang menjadi khidmat atau menjadi pembantu dari umat Nabi Muhammad ini, nah ini yang hendak ulun sampaikan, yaitu 4 macam. Semacam sejam, berarti berapa macam, berapa jam? Nah, 3 jam, guringan kita. Ya Allah, ya Rahman, alhamdulillah. Tadi hujan kalau jarlah, besokan tadi alhamdulillah setelah dengan keberkahan ng wakil bupati berikan lawan kita, taduh hujan setitik kada ada lagi. Inggih jalanannya karing aja, dari sana tadi sampai ke sini gelombangnya halus saja. Tapi bering satu mat dalam sepit tadi tuh, kenyamanan tadi tuh botnya wakil bupati. Sempat aja mengantuk tadi tuh, nah rajin pakai boot 6 dagui.
Ya Allah ya Allah, ini nyaman benar, iya benar dispusut bini tadi tuh. Tapi sayang Pak Wakil Bupati, bini ulun kada ulun bawa ini hendak dibawa kebanyakan ongkosnya. Nang bini seikung 4 ciritnya. Nah banyak berapa sudah tuh? 5, 6 lawan ulun. Nah nang seikungnya baru mampang lagi bercirit. Alhamdulillah. Ya maaf Pak Wakil Bupati lah. Ulun nih di mana-mana tadi tuh selama 11 hari ini kesana kemari ulah. Ada yang ulun padahakan, ulun ini sudah berbini, ada nang belum. Inggih, ada kapadahakan lawan umat nih, ulun ini belum berbini. Kada kapadahakan, kada tekesah ke situ. Jadi limbah bulik ulun masuk ke rumah panitia, bebinian beparakan. Nang bujangnya, nang balunya, nang sudah mininya baparang. Gurunya sudah kawin tak balungnya. Astagfirullah, salah ulun jua, orang kada bepada. Tinggi, salah ulun jua sudah mulai. Jadi kada ada lagi harapan gak sempian untuk ulun. Tinggi. Kecuali harapannya mau jadi nomor 3. Nah, maaf lah. Nah, jadi ulun mau padah sudah lawan kian. Jadi jangan lagi ulun dikerubuti kita. Nang lalakiannya pulang, guru ilmunya ada aja. Padahal kan kabo, jangan ya nanti udah. Ya Allah ya Rahman, mudahan kita diridhoi oleh Allah. Yang pertama, syarat orang yang berkhidmat kepada umat Nabi Muhammad dan orang itu diakui oleh Rasulullah sebagai umatnya, yang pertama adalah adab. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq, ujar Nabi. Artinya kita sama-sama umat Nabi Muhammad, nih ulun dijadikan oleh Tuhan, dijadikan oleh guru ulun, dititipi oleh guru ulun ilmu, lalu dikiau orang guru, lalu dikiau orang ustaz, lalu dikiau orang kiai. Nah, adab ulun lawan pian seberataan, ulun ini seolah-olah orang yang jadi koki. Tinggi yang tukang masak, memasakkan gasan pian, tapi makanannya bukan makanan zohir, tapi makanan batin, berupa ilmu. Itu perasaan ulun. Jangan sampai di dalam hati ulun merasa lebih hebat daripada pian. Ulun merasa lebih mulia daripada pian. Ulun merasa lebih tinggi daripada pian. Walau duduk di atas ini berdiri naik. Tapi wakil bupati tadi sudah memadahi, naik pian ke situ. Ayo orang naik. Apabila perasaan di hati ulun merasa lebih tinggi, lebih mulia, lebih terhormat daripada sampeyan-sampeyan, maka ulun ini tidak diakui oleh Nabi Muhammad sebagai umatnya. Nah itu resikonya Pak Ai. Jadi tukang bandar nih. Inggih, apabila kontrol di dalam sininya salah, isi di dalam hatinya kada bujur, iya sudah. Biar bacaan fasih, biar bujur bacaan, biar bungas, biar putih, biar kacamata. Ini kita ada diakui oleh Nabi umat, rugi benar. Adab itu adab ulun sebagai orang yang dididik oleh guru ilmu. Nah, adab sampeyan
kepada orang-orang yang dititipi oleh Allah dan gurunya ilmu, ya kan? Nah, kita menghormati, kita memuliakan, kita menyanjung, kita menyediakan dengan beliau-beliau itu. Nah, itulah saling khidmat jadinya, Bu Ai. Saling membantu, saling mengisi, dan saling menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang laki lawan nang bini, ya kan? Laki umat Nabi Muhammad, bini umat Nabi Muhammad. Apa khidmatnya laki lawan bini? Menyayangi, memakani, membajui, apalagi melajari, mendidik lawan bini. Loh, jangan laki sembahyang bujur-bujur loh hai. Jangan 2 detik tuntung sembahyang, ujar nang laki. Itu memang kewajiban laki dengan karena inya merasa dirinya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang bini pulang nang kayak itu jual pulang. Inggih kaai, inggih yang ngai. Jangan nyawalin bunga, memadah-madahi lawan unda. Unda ini kola berdulu, masuk pesantren. Nyawa jangan masuk pesantren, SD jangan tamat. Memadahi, memamai lawan laki. Nah, berarti bininya tadi bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ada Bu Ai kesinambungan antara 2 belah profesi, baik itu pian sebagai bini lawan laki, baik laki lawan bini, baik guru lawan murid, baik pejabat lawan rakyat. Semuanya itu mengedepankan untuk memantaskan dirinya sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sama-sama menjaga jadinya kita. Yang menjadi pejabatnya menjaga diri jadinya. Oh, aku ini dilantik oleh orang-orang yang amanah. Buktinya orangnya mengupiah berataan. Ya kalau Pak. Nah, berarti aku harus menjadikan orang-orang yang melantik aku ini sekira sama-sama diridhoi oleh Allah. Biar kita nih sebagai rakyat, kita nih sebagai rakyat pun kita harus tahu sidin sudah kita beri amanah, kita serahkan bujur-bujur lawan sidin. Jangan sedikit-sedikit banyak. Pak Pati itu yang Pak Pati ya, kalau laki-laki ini Pak Pati itu ada heran-heran, kada singgah-singgah, limbah menjabat, limbahnya waktu hendak naik maka jangan kita seperti itu, karena kita pun rakyat harus dituntut untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sudah memberi amanah lawan beliau, kita sudah beri kesempatan kepada beliau, tinggal kita itu mendoakan dan mendukung. Itu aja lagi, doakan, dukung, doakan, dukung. Apalagi doa para umaro itu didengar langsung oleh Allah. Itu hadis Nabi. Jadi kada gampang orang yang jadi umaro, dan kada gampang orang jadi ulama, dan kada gampang orang jadi laki. Wah, inggih, jadi laki-laki ini kada gampang, karena mereka yang berhadapan dengan masalah-masalah yang berat. Laki-laki, ulama, dan umaro. Aman beginian dua lah ini dalam kamar. Laki pina merangut, buka akan. Ini himong laki jadinya.
Nah jadi nama bicik parut nang laki lapar sama akan iwak lawan nasinya. Ya Allah, itu paling nyaman sudah babinian. Makanya setiap kali ulun ceramah khusus yang bagian babinian, dua aja ulun sampaikan ulun babinian nih. Dua, pertama jurang sembahyang 5 waktu pian jangan pian tinggalkan. Nang kedua, perhatiakan laki pian, himu makan laki pian, jangan laki orang. Ini di hadapan lelaki yang lain, wah baju harga 2 juta, gincu, wah kandal benar, no putih benar, no pipi muha putih benar, bulu hiram. Ini, ya Allah, 5 di hadapan laki, ya Allah, dia benar kuntilanak. Takutan lagi melihat ini, ya Allah, tak salah aturannya di hadapan laki kita. Nak ia benar artis Korea, aturannya awak hirang. Nah nanti apa caranya sekira laki itu himo berandam dulu kan baju beklin, baju rencak ya kalau pula amun pina kubas sekira putih randam dulu baju beklin putih jadinya. Jadi berpikiran nang babinian nih diilah aja apapun hiram sekira putih berandam baju beklin hangit awak pian. Ya Allah, ya Rahman. 2 tuh jauh itu jalan pintu pian anak surga. 2 macam tuh aja. Sembahyang 5 waktu, bakti himung makan laki pian. Tak risur laki. Nah kayak apa caranya sekira jangan tak risur dahinya. Sekira kancang tagang karas pipinya. Ini. Nah kayak apa caranya? Itu aja pikiran lebih nian tuh. Aduh saya memikirkan mencari duitnya, aduh saya memikirkan mengatasi masalah rumah tangga, mengurus anak, memikirkan sekolah anak. Karena penting itu urusan lakian sebenarnya. Amun dibalik laki nang gendong anak di rumah sambil apa nih ngarannya adalah tapih kagulu tuh nah ngikuti anak gitu apa ngarannya bu gindungan. Nah jangan laki di rumah nang bini jadi supir but umpama ingin no botot nang bini awak. Nah itu tak paling harapnya bu nang laki di rumah jangan sambil menyusui lawan nang anak kadang menyusul lawan nang ini dok disumpalinya kata menangis anak jong lihat muha mamanya muha abahnya diandaki gambar mamanya sih sekian anak jangan menangis anta paling wah ini tuh bah itu tak paling harapnya amun tak paling umat Nabi Muhammad lah orang tuh umat Nabi Muhammad itu laki-lakinya nang perkasa, inya nang bercari, inya nang menafkahi. Walau asal umpamanya nih waktu hanya kawin lelaki yang tuh putih menceronong awak gagah benar, buat dalam karung, limbahnya kawin, wah pepanas, pehujan, hirang melotong jadinya awak. Kada tak urus lagi janggut, kada tak urusi lagi kumis, kada tak urusi lagi melihat lawan gambar hanya kawin aja. Oh ya ini nang ini dia benar artis sekarang orang gila kada tak urusi lagi gara-gara berusaha itu memang tugas laki. Jangan pian heran, jangan pian mengolah laki pian inya hendak bebagu-bagus diri selama mencari. Piannya abahnya tuh nah laki orang tuh nah kokoh benar melihat, bungas benar, putih benar. Piannya kenapa? Nah, pindah ngajar berjalan. Banyak urusan, banyak pikiran karena lakian pian. Inggih kada gampang menggaduhi, memakani 10 jarinya. Ya kalau malah ini 10 jarinya, jari tangannya.
kada gampang. Nya laki-laki itu ulah amunnya kada kawa atau memberi bini duit, kada kawa atau modelnya menafkahi, mencukupi apa nang di keperluan bini, supan benar, supan. Aku gagah, aku gana pada biniku, kada kawa lama ongkosin biniku, supan mulai. Makanya kita sebagai bebinian jangan terlalu menuntut lawan laki kita. Hendak kalau kita nih terpenuhi apa yang kita inginkan tuh, hendak kalau bulah hendak nukar baju menungkawa sehari 3 kali, amun kawa nungkar make up, mun ini kada cocok jual bola nungkar bola, kada cocok nungkar bola, gincu kada cukup nang abang, nang kuning, nang ungu, nang biru. Tetap bebinian tak inggih pasian laki. Jangankan laki berpupur, nih katiak aja kada tegaduhi laki. 2 kilan bulu katiak. Ya Allah, ayo ya mencari akan duit kesempian aja. Nih ulun curhat mewakili para lelaki. Ya kada Pak? Nah, benar. Ya Allah ya Rahman. Kita umat Nabi Muhammad jangan menuntut lawan laki. Doakan aja nya, mudahan pian sugih nang kaya Fir'aun. Mbak ada alang-alang lagi sudah. Namun anak sugih nang kaya Fir'aun sesekali. Sandal amas Fir'aun, gigi amas Fir'aun. Mun hendak sugih nang kaya Presiden Jokowi masih ada lagi di atasnya sugihnya. Hendak kaya sugih nang kaya Raja Arab Saudi masih ada lagi nang sugih pada nang itu. Baik sugih pada Fir'aun lagi sama sekali. Ya Allah, doakan aja ini mudahan ini panjang umur, sehat badan, dimurahkan oleh Allah rezekinya. Itu tugas bini-bini. Nah, yang pertama adab. Jadi adab kita baik sebagai laki-laki lawan bini, bini lawan laki, guru lawan murid, rakyat dan pejabat masing-masing menjaga untuk selalu mendapat predikat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, yang kedua, syarat orang yang berkhidmat untuk menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kedua? Husnuzon. Baik-baik sangka tuh. Inggih sangkaan kita nih baik lawan laki bini. Kenapa pian bahnya lawas benar kada simbulikan bulik ke rumah semenit keluar pulang pada rumah. Ini ajin bebini 2 nih ya. Suuzon benar padahal ini 2 kan. Suuzon benar. Jangan buruk sangka lawan laki. Kayak tujuan lawan bini jangan buruk sangka. Nah kayak tujuan si guru jangan buruk sangka lawan murid. Enggih. Si murid nih umpamanya orangnya keleyot. Tahu lagu keleyot? Hah? Keleyot lambat pada masuk sekolah. Para tuntung na guru membaca kitab hanya radinya datang. Ini bayut benar. Ini lambat benar datang masuk ke sekolahan. Guru sudah membaca nih nah, para tuntung sudah hanya rajanya datang assalamualaikum. Ujar si guru, mana ini dasar jahanam nyawanilah. Liwar ngocilnya nyawani. Nah jangan. Sebagai orang yang dididik Tuhan ilmu, kada boleh suuzon lawan murid. Kayak itu juga laki lawan bini, jangan suuzon lawan bini. Kami dengai hawar dia kada mau ku bawai. Kenapa gerang? Dibawai apa aja? Kalau sakit beban dari itu, karena keramian.
Ikan ini dingai haur aja masak tuh anu masin terus kena belaki pulang lah. Ya kan bebinian punya orang bahari amun bemasak pamasinan anak belaki. Ya kalau bu, nah jadi ujar nang laki kenapa ikan ini ding haur masin terus bemasak. Tahu juga bahaya aja. Ulun membuat uyah secumpil himpil katiwil gawil juga. Suntil himpil katiwil gawil. Artinya tuh sedikit benar sudah membuat uyah kenapa kan jadi masin juga. Heran juga ulun ya. Ikan juga kalau nih jangan membuat ikan bingung. Ya jadi anak balaki pulang. Mentang-mentang gurunya bungas. Oh jar. Guru Muhammad Iskandar. Ya Allah. Sekalinya nang bini ini jadi sampai kamasinan banyunya banyu laut. Nggih, ngolah sayur banyunya banyu laut. Masin kan lo? Masin banyu laut. Dibuat diplom uyah sehimpil bagiannya masin. Nah, makanya kita laki-laki jangan suudzon lawan bini. Jangan buruk sangka, kasihan bini ini mana menggaduhi anak, menggaduhi kita, mana pasti baju kita, mengolahkan baju gasan kita, memikirkan di mana kita, mau WA pulang gawiannya, barisan pulang gawiannya, dah. Nya gawian babinian ini banyak pak. Ini bahari di rumah aja di dapur, di kamar, di dapur, di kamar, di kamar, mau olah sekiraman dibasah, enggak di dapur. Nah, bebasah-basah. Itu babinian bahari dua tuh aja. Wih ini arisan iya juga, babinian bawa-an iya juga, berkumpulan dengan kawanannya iya juga. Belum lagi menggosipan, belum lagi. Belum lagi tuh. Wih ini jangankan kenanakan nang bujang, nini itu sudah. Itu juga bisa juga mau anak. Ini buktinya, ulun waktu saruan. Nini, aja anak bagambal mak satu mat, bagambal satu mat. Nini sudah orang ya Allah, orang piang nih, para bana sudah diambil aja. Anak bagambal juga. Maka piang membuka HP-nya tuh, ulun melihat membuka HP-nya tuh, membuka gambar nah ada di dalam WA. Ya kan di WA kita tuh ada kalau nak klik gambarnya tuh nah artinya sini ini anak mau olah status. Astagfirullahaladzim. Sabar diri nih ayo. Hati aja pak. Ini hendak menabur kalau pindah disipak nini ulun. Urut dada si guru ini. Ayo jorang nih gaya nang kayak apa kita. Kasihan ini ya Allah. Nini terus apalagi begini nang bujang. Ya Allah. Nah, berapa sudah nanti sampaikan? 2. Ini Pak, jam 12 sudah. Nah, jam 12 kurang 20. Wah, nah kayak gitu. Ini jam Banjar nih. Ini jam Banjar. Hendak mau ubah jam nih kalau pindah di Sarki Bini, ya nah. Kenapa aja? Di sini jam 12 jam. Jurang di sini jam 11 masih. Lawasnya kada mau WA. Oh, salah juga laki ini. Ada Mahabari tolong bini diramutinya juga. Mahabari pada hulu apa nih jar maksud nih jar? Dahulu jar Mahabari ini ada nih jar. Salah juga. Jadi kita nih Pak seraba salah. Mau seraba salah, baik salah akan sama sekali. Ya Allah ya Rahman. Nah, 2 sudah. Pertama tadi adab. Yang kedua adalah husnul. Nah, yang ketiga syarat orang yang berkhidmat kepada umat Nabi Muhammad sehingga kita diakui oleh Nabi Muhammad sebagai umatnya. Yang ketiga perasa. Artinya orang tuh mudah pada perasaan itu simpati dengan orang. Dan ini terbukti dengan wakil bupati kita tadi. Perasa benar orangnya. Bah, jurang sesuai nang cagar lu sampaikan nih. Waktu di pelabuhan tadi. Di pelabuhan rumah sakit tadi tuh ada orang garing
anak beranak ya kalau malah anak beranak begininya tadi tuh tinggi langsung. Nah ya sih, masya Allah ya Allah. Ya Allah, ini yang patut kita contoh perasa baik. Sidin sebagai pemimpin kita, kita sebagai rakyat pun wajib dituntut untuk perasa. Simpati lawan sidin, jangan sandal sidin kan hilang boleh. Ini mas sandal wakil bupatinya 1,5 juta nih jar. Lagang sandal wakil bupati ini jar. Hilang sandal sidin. Kada perasaan lagi sidin mulik kesian kena kada bersandal. Ya Allah. Kita sebagai rakyat pun wajib mempunyai empati lawan sidin. Apa tugas kita sebagai rakyat? 2. Pertama, dukung apapun yang beliau tugaskan, apapun yang beliau putuskan, apapun yang beliau inginkan, kita dukung. Yang kedua, Nina, tuh Nabi sudah menyuruh lawan kita mendoakan lawan pemimpin-pemimpin kita, semuanya kita doakan. Apalagi pemimpin kita ini mulai dari pusat sampai ke bawah, 70-80%-nya orang nang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Artinya orang Islam. Wakil presiden kita kiai sih, ya kah? Jangan memandang latar belakang, jangan memandang yang jelek-jeleknya, jangan. Manusia ini mahalul khotawan nisyan. Kita ini tampaknya salah dan lupa. Siapapun pasti ada salah dan lupa. Cuman ini ketahuan salahnya. Nah ini ada ketahuan salahnya. Jangan kita memandang yang salah-salahnya. Cukup kesalahan itu kita pandang di diri kita aja. Ini aku nih salahnya di mana? Pintaran mana aku nih salahnya? Cukup kesalahan itu milik kita aja yang kita lihatin. Ke orang lain semuanya kita pandang baik daripada kita. Sampai-sampai ujar Imam Tasawuf Abu Yazid Al-Bustami, ujar sin apa? Man zonna annahu khairun min Fir'aun fahuwa minal mutakabbirin. Orang yang menyangka dirinya lebih baik daripada Fir'aun, orang yang menyangka dirinya lebih baik daripada Fir'aun, orang itu termasuk sombong ya sih. Fir'aun ya Allah, makanya apalagi Fir'aun nang pendahulunya kena masuk neraka bighairi hisab. Fir'aun orang yang menyangka dirinya nih merasa lebih baik daripada Fir'aun, maka orang itu termasuk sombong. Apalagi pejabat kita di atas asyhadu, wakilnya asyhadu, menteri-menterinya banyak yang asyhadu. Ya Allah, jangan sedikit-sedikit turun. Kasihan sih dia. Makanya kita bisa. Namanya turun, makanya bisa. Ya Allah. Nah, berapa sudah Allah sampaikan? 3. Apa yang ketiga tadi? Nah, perasaan. Kita mempunyai perasaan. Lain, umpamanya bupati kita ini, umpamanya malaikat orangnya. Hasil. Ini sama juga dia makan nasi jiwa kakap juga. Ini sama. Nah, yang terakhir yang ulun sampaikan, yang nomor 4 adalah kita sebagai umat Nabi Muhammad berkhidmat kepada umat yang lain, yaitu niyatun sholihah. Masing-masing di dalam apa ini namanya dawiyatnya mempunyai niat yang baik. Pian sebagai bini-bini menggaduh laki, memakani laki berniat, ya Allah, ulun belaki ini mencari ridhonya dia, bukan mencari ridhonya laki, tapi mencari ridhonya Allah.
nang laki nang itu jua lawan nang bini, ya Allah ulun jadi sampai menggawi nikah nih nah kada hendak membawa anak orang bakuhupan, tahu lah bakuhupan bu, beda diaman bakal kadapan di bawah pohon pisang, beguyang pohon pisang, kasihan anak orang. Ulun kada hendak ya Allah nang kayak itu, ulun hendak nikah, saya terima menungkihnya dengan mahar sekian tunai fardukan Allah Ta'ala. Itu sembahyanglah fardukan Allah Ta'ala jadi yang dibuat ini. Nah gara-gara ini Allah nak ulun harap ridhonya dia, bukan menunaikan nang itu kada, bukan menunaikan hajat ini kada. Laki-laki apabila inya menikah, saya terima Pak Ai menikahnya dengan mahar 10.000 rupiah berhutang. 10.000 hutang pula. Itu laki-laki yang menjalankan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan menunaikan hajat ini. Kalau menunaikan hajat ini, pian ada perlu bener nikahan, mau ki kepala benar emang posnya kurang baik mungkar, banyak aja yang berjualan. Nggih, tinggal tunjuk. Berapa ikong hendak kawa nungkar, tapi orang ini umat Nabi Muhammad pada hendak sampai itu pasti melalui jalur nikah. Nah itu laki-laki. Nah kayak itu juga kita sebagai guru lawan murid, si guru melajari lawan muridnya karena mencari ridhonya Allah. Si murid menuntut ilmu lawan gurunya untuk mencari ridhonya Allah. Si pejabat lawan rakyatnya, sahajaku menjabat untuk mendapat ridhonya Allah, bukan ridhonya rakyat. Rakyatnya ada nang katuju, ada nang kadanya, itu pasti sudah. Siapa aja? Kita kadang mencari ridhonya rakyat, kadang mencari ridhonya makhluk. Nang kita cari ridhonya Allah, karena nang menjadikan kita nih kena masuk ke neraka atau ke surga, Tuhan kah makhluk kah? Tuhan. Nah, oleh sebab itu, karena niatun solihah itu adalah ujung tombaknya dari gawian kita sebagai laki-laki, sebagai pejabat, sebagai guru, sebagai rakyat, sebagai bini-bini dan yang lainnya, sebagai ujung tombaknya. Oleh sebab itu, mulai hari ini kita berniat, kita perbaharui niat kita. Ya kalau boleh Paklah, kita perbaharui niat kita. Apa niatnya? Biar iringi di dalam hati aja masing-masing. Biar iringi. Ya Allah, mulai hari ini sampai ajal menjemput, kapanpun ajal itu menjemput, mulai hari ini sampai ulun mati, yang ingin ulun kerjakan, yang ingin ulun gawi, hanya gawian yang pian ridhoi aja, hanya pekerjaan yang pian senangi aja. Nah, sudah kabok? Belum kan? Belum ya? Sudah kabok? Nah sudah, di dalam hati aja. Jadi mulai hari ini apapun yang hendak kita gawi, kadang dulu di hati dulu. Ini diridhoi Allah kah kada kah? Oh diridhoi Tuhan gawi. Itu walau makhluk rakyat bertahan ke dalam ketujuh, bini ke dalam ketujuh, atau apa nih murid ke dalam ketujuh, itu lain urusan. Kita bukan mencari ridho murid, bukan mencari ridho bini, bukan mencari ridho rakyat, tapi mencari ridhonya Allah. Teruskan jalan. Soalnya Pak Bupati ada di Kalimantan itu, Bupati Gusti Khairul Soleh. Sini kan keluar ulun. Ini pangeran. Ini kan jadi sultan sudah orangnya. Nah, waktu ketemu ada di salah satu pondok pesantren, kependeran gurunya, kenapa? Ulun sakit kepala. Menunaikan hajat orang di sini, menghimungi orang di sini sare.
ditunaikan apa yang diinginkan nang di sini sari. Tunaikan pulang apa aja yang dikehendaki rakyat nih, duitnya ada cukup. Kan ada kalau APBD ini kalau malah anggarannya itu kan ada, cuman anggaran itu kada sesuai dengan permintaan. Ibaratnya laki nih begaji sehari 100.000, bini hendak minta tukarkan emas 1 kilo. Sakit kepala laki, apalagi nak jual aja laki. Selamat dalam, payulah. Kebanyakan tuntutan rakyat dibandingkan kemampuan oleh pemimpin. Jadi apa ujar ulun pasani lawan sidin? Pian orang jangan mencari ridho rakyat, pian jangan mencari ridho orang-orang yang di bawah kita, jangan pian cari. Nang pian cari itu ridhonya Allah. Karena kita ini bertanggung jawab sebagai jabatan, apapun jabatan itu tanggung jawabnya rakyat kalau Allah. Allah. Kayaknya kita di hadapan Tuhan kita jelaskan, buka buku putih hitamnya. Nah Tuhan, ulun selama menjabat ini nang ulun gawe. Bujur ikam ya Tuhan, surga. Kalau rakyat ini himungnya berataan, Tuhan kada katujuk. Amun Tuhan nang kada katujuk, bahaya Tuhan ini kusipakan neraka aja orang nih. Tinggi. Jadi kadang penting kita membahagiakan semua orang, itu ada penting. Jangankan kita orang biasa, nabi yaitu dimusuhi orang, nabi tah. Nah memusuhi apa orang jauh, mamarina seorang juga. Paman sendiri nama memusuhi, nabi itu sudah. Ini apalagi nak kita kayak lacok nih ini aja. Ini ya Allah ya Rahman. Nah mudah-mudahan kita nih dijadikan oleh Allah orang yang benar-benar diridhoinya. Amin ya rabbal alamin. Nah jadi yang terakhir tadi itu niat. Sudah kalau pula berniat kalau pula. Nah tinggal kita memperhatikan dengan niat kita tadi. Apa gawian yang diridhoi Allah lah kita gawi. Lalu tersalah umpamanya gawian. Ada tersalah nih, ketempeleng kalau laki. Ucil mana laki nih? Terus mulikan umpama. Lalu tertempeleng lo laki. Astagfirullah, bemulik ulang. Bujurakan lo niat kita tadi. Kita niat untuk mencari ridhonya Allah. Contoh pulang yang kedua, ada bersubuh. Guring sudah bujur aja, sudah jam 10 malam. Sekali bangun jam 12 siang. Limpat. Lalu kada sembahyang subuh. Itu gawian diridhoi Allah kah? Dimurkai Tuhan kah? Dimurkai Allah. Kada bersubuh nih tadi tuh. Karena telat bangun. Nah limbah pian terbangun jam 12 tadi, astagfirullahalazim, limpat subuh, langsung berwudu, langsung sembahyang. Boleh kakan pulang gawian kita tadi. Paham gak Bu? Karena kita ini memang tempatnya salah. Kita ini lain malaikat, lain nabi, lain wali. Kita ini barisnya ke atas. Wala. Itu kita. Ini Masya Allah, mudahan kita diridhoi oleh Allah beratahan. Nah jadi dengan 4 macam inilah orang menjadi diakui sebagai Nabi Muhammad, sebagai umatnya. Dan kita meminta lawan Tuhan agar supaya nanti sebelum Azrail mencabut roh kita, kita mengharapkan sebagaimana diharapkan oleh Nabi Muhammad, sebelum mati umatku jersin amun kawat la ilaha illallah. Ujar Nabi, orang yang akhir kalamnya la ilaha illallah pasti masuk surga. Ini dakhala jannah. Man akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Dakhala itu kan pakai fi'il madhi, pasti artinya. Sebelum kita dicabut oleh Azrail. La ilaha illallah. Biar matinya di mana? Di atas perut bini, gak ada apa-apa. Asal sebelum mati la ilaha illallah. Nah, ini yang hendak belum sampaikan terakhir, yang belum ijazahkan
dari guru kita, dari abah guru sekumpul, yang mana Sidin memberi lawan ulun musalsal bitalqin zikir. Talqin zikir tadi la ilaha illallah, ujar Sidin, Azmi pon sini. Aku ijazahkan lawan Ika musalsal talqin zikir ini sebagaimana aku diijazahkan oleh guru-guru-guruku, yang mana aku tahu dan aku menyaksikan guruku itu sebelum Sidin meninggal la ilaha illallah. Nah, Sidin ini pula menyaksikan guru Sidin sebelum meninggal la ilaha illallah. Guru Sidin ini pulang menyaksikan sebelum Sidin meninggal la ilaha illallah. Aku mengharap ikam pun, karena sebelum ikam mati, ujar guru nih mengucap la ilaha illallah. Lalu diijazahkan Sidin lawan ulun. Nah, sepengetahuan ulun pulang di tengah malam beliau itu wafat, abah guru nih meninggal. Sebelum Sidin meninggal, Sidin sudah berwasiat dulu. Tuh di dalam lamari Sidin ada surat wasiat. Wasiat nang memandiiku si anang si anang si anang, nang mengapaniku si anang si anang si anang, nang menyembahyangkan imamnya si anang, nang membuat aku ke dalam kubur si anang si anang si anang, nang mematakku kena nang melimbuhi kena tanahku si anang si anang si anang, nang mentalkinkanku orangnya si anang si anang si anang. Lengkap. Bukan hanya itu, lawan duit-duitnya. Nang tukang mandi sekian dapat. Nang tukang apa tadi itu lagi? Mengkapani sekian, nang memandi sekian, nang menalkinakan sekian, komplit sudah duitnya. Sepengetahuan ulun, salah satu daripada itu bahabar nang telinga ulun mendengar 5 juta sih kok. Ayo. Artinya Sidin itu peduli dengan mati, karena mati itu adalah kehidupan abadi. Kita hidup di dunia 70 tahun, dalam kubur Bang adalah batasnya. Tuh, Datuk Safar, nang cadaran kita hauli ini. Ya kalau lah 84 tahun sudah, Sidin hidup sampailah 84. Hah? Datuk Kalampayan, haul Sidin 300 tahun lebih sudah. Sidin hidup cuma 105 tahun. Kan terlawas dalam kubur daripada di atas kubur. Ya Allah. Nah, mudah-mudahan yang ini nak ulun sampaikan, ijazah akan talqin zikir itu kitanya sebelum matinya kena mengucap la ilaha illallah. Hendak apa? Hendak apa? Nah, sedikitannya menyambat hendak ambil ya sudah. Nah. Hendak ada? Sikong semiliar. Ya Allah ya Rahman. Nah, ulun ijazahkan talqin zikir ini lawan pian. Caranya ulun mengucap dulu la ilaha illallah sekali, baru pian pulang seberataan sekali. Nang kedua kali ucap juga 2 kali. Nang ketiga kali ucap juga 3 kali. Setelah ulun selesai 3 kali, pian 3 kali, hanya buka mata Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham? Paham nggak Bu? Pak? Nah, jadi kita berbijing mata seberataan. Kita berbijing seberataan. Guringan? Kita mulai. Alladzina amanu wa tasma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tasma'innul qulub. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la sallallahu alaihi wasallam kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah taala minal aminin. Nah, jadi kita amalkan minimal sehari sekali Bu Ai. Tuntung sembahyang subuh kah atau zuhur kah, asar kah, maghrib kah, isya. Tuntung salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak bukah, anak menyasar kadang dulu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya ngomong subuh ya.
nggih amalakan itu tiap hari. Fadilatnya itu tadi karena sebelum mati la ilaha illallah. Apa ganjarannya? Pasti nyawa surga jangan nanti. Mudah kita ke surga sebentar. Ketemu dengan Rasulullah, berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ini aja yang ulun sampaikan. Ampun maaf, minta ridho, minta halal. Kalau ada salah-salah pender, salah-salah pemahaman, salah-salah pikiran, karena ulun pun manusia juga. Ampun maaf, minta ridho, minta halal. Semoga kita diridhoi oleh Allah dan kita dijadikan sebagai umatnya yang sejati. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.